Falam ram ih do awknak thuhla lamah hin ti, tu tla cun hmun thum ah kan cang thlang si ti. Tu Run ral a sak le thlang in kan do awk rero lai fang ah tu kha, khimi Taingen an rak luan ih Varung tiang an rak thleng timi thuhla tla kan thei. Ih hmun thum in ral kan do thlang, kan CNO, CNA pi nih hin hmun thum in ral a do rero, Falam ram sung lawng hmanah hmun thum ral a do, nitin ral kan do. Himi thuhla lamah te update duhmi ti sehla, mipi nih kan thei ṭul na timi hi, nangmah nih awm ang tawk in thuhla in update hram awla, cuih hlei ah nambat pahnihnak ah, sau deuh ka run lo sut ning ruangah si, question pahnih, pahnihnak ah, himi ral kan donak ah kan ṭul sammi hi ziangmi a si, mipi lam nih ziangmi si, kan tuahsak awk thei, himi tu ṭum kan ral donak hi kan ṭheh hlohli thei sehla, ziangmi thil cang theimi pawl a thleng ding timi pawl kha nangmah nih sau deuh mei in in run hlawm awla ti. Awle, lungawi si, mitu ih kan rak rel ciami, ziang ka ti ding, kha hmaisa ih 800 hrawng an timi nih kha in neh thei nawn lo ruangah an run bawmmi kha si. 300 hrawng an si ding an ti nain 300 an kim lo men thei ti si tu. Cumi kha an ra ih Varung ah kha, khami kiangkap ah kha kah awknak nasa takin a um ih, ziang ka ti ding, a kiang rori kap awk, va kap hnakin kha, drone in a kha kan ṭha sawn ti khan an ruat tikah drone in an ṭhuat ciamco ih ti. Cumi kha tu fangah cu drone kha kan ṭangkaipi zet kan ti ve cu. Cumi si, cunah an hmang ve miangmo nain ralhrang lam kha an awngmin tuk lo. Cun Pathian zaangfahnak in CNO, CNDF hi drone pingya ah Kawlrampi hmanah hi kan niam lem pei maw tiin ruahnak a um, Pathian zaangfahnak in maw? Cuvek a si tikah drone kha cuancin nasa khi khua vir tiang rori in an mawng thei ti vek si. An duhnak nak ah an va thlak thei ti vek khi si ti ve tikah kan pingya kha kan nau le pawl an ṭang ṭha nasa, an fel nasa timi kha ka sim duh. Curuangah tu ih kan dung July thla kan buai ruang ih kan tatawkmi kha menmen a si lo. Kan tatawk nasa, an fit, an, ziang ka ti ding, thinlung ah siseh, cun thiamnak ah siseh, cun training khal hmun tampi ah a dangdang phunphun in kan lak ka ti men ding ti, ṭong ṭheh le tla a ṭha lo tla si pangah ti. Cunah training tla ṭha tawk in an lak, an tataw nasa tikah a ṭha lawlaw. Curuangah a phunphun in kha, ziang ka ti ding, kan sang, kan hmit ṭin aw thei ka ti pei cu, sikdat in siseh, hriamhrei in siseh, cule pingya dangdang in siseh, sniper in siseh, ti drone lam in siseh, phunphun in kha kan khaisang aw thei. Curuangah cu a cang in an cang thei ve ce cuang lo ralhrang khi maw. Cun cumi kha sisehla, kan mipi nih raldo rero kan mipi humhimtu kan ralkap pawl hi an menmen lo timi kha ka sim duh. Ih cumi kha kannih ramleng pawl nih tuzan vek ih kan tuahmi tla hi in theipi hram uh. Sumpai kan nei a si ahcun an tuah thei tuk, an fel tuk, hruaitu le an fel tuk, kan ralkap pawl le an fel tuk timi kha cu ka sim duh si. Mi pinah cun sumpai kan ṭhoh panh thei, sumpai kan, ziang ka ti ding, kan support thei phot a si ahcun, za ah ti, za ah za ral kan sung lo ding ti vek cu rel ngam a si lo men thei nain, 80%, 90% cu kan neh tengteng si mai. Kan support thei a si le cu sumpai in kan neh a si le ti, ṭawan kan ci thei ve, kan mipi in ṭawan kan ci ve a si le cu, an do thei lawlaw ding timi kha run sim ka duh. Curuangah cu mipi hnen ih cah ka duh bikmi cu, nipingya ṭha tein kan ngah vivo, kan ralṭhatnak le raldonak le ziang hmuahhmuah a fit vivo, a ṭha vivo. Kan ṭulmi cu mipi ih supportnak, sumpai, thlacam khal cu Pathian hnenah thla kan cam ding, kan dil ding a si nain thlacam men in ral do timi cu cerek le a ziangmaw, a ziangmaw a ṭulmi a tam tuk tikah, sumpai rori kha a ṭul tikah thlacam men lawng duh tawk loin kan pek pei uh, kan ṭang pei uh timi kha ka duh a si. Cun kan rampi, Falam rampi luatnak dingah le ralpi kan hlonhlo ih kan neh theinak dingah cu Falam ih hlanlai ah ka rak ṭong dah, kan nunzia, kan nunmawi, kan Lai nunmawi ka ti pei cu ti kan rak nei, Falam nih hi zatlan kan nei si. Falam ih tu ih Palaka zung kiang a thlang ih thing innpi Methodist pawl nih an leimi biakinn khi Methodist si ta ko te, Methodist si ta in ka thei. Cumi Baptist biakinnpi an rak sak lai ah khin, khai lai ah cu sumdawng dawr tuah malte an rak um ih, cun yang ka ti ding, wanṭhan kha rak si Falam kha cu, lahkhah timi kha a rak hlu tuk kan ti pei cu, lahkhah 150, 200 ti vek tete an rak ngahmi a si nain, a rak hlu tuk, paisa kha man a nei tuk, atu ih dollar hnakin man a rak nei ve khai lai ah cun ti, dollar thawn bang awk vek kha an rak si ko tikah, khami lai ah khan wanṭhan hmuahhmuah nih kha, zumtu wanṭhan hmuahhmuah nih kha kan thlakhat hlawh kan pek ding timi kha an rak lungkim ih, khi biakinn khi khatluk san harsat lai ah kha biakinn tumpi an rak sak si. Cuvekin tu ah cumi cuzat kan ṭhenhra ṭhenkhat te ti vek maw, ṭhenhra ṭhenkhat ih a hrek sin te ti vek maw, kan pek a si le khi an raldonak a daih tuk. Kan mipi ramleng ih hlawh awk hnaṭuan nei pawl ka tinak maw? Cuvek a si ruangah kha kan ṭang hai pei uh, kan ti ko pei uh timi kha mipi hnenah run sawm ka duh. Falam nih nunmawi zet an rak neimi kha kan suahhlanpi thu tla a rak si ding kan thei ban cuang lo nain, khami kha kan rak nei si. Cumi kha kan thlun ding ih, kan ṭangtlang cio pei. Cunah hruaitu le hotu le hiti ih kanmah lala khal siseh, kan au rero mi hi Pathian hmin in in cohlang sak hram uh, kan ṭangtlang ding, kan ram hi a luat hrimhrim ding si timi te kha, kan mipi sumpai kha a thupi bik a si timi kha. Cun Sian ram ah ral an do lem nawn lo tikah cerek tla hi olten kan ngah thei deuh, a man tla a tla deuh. Cunah khi a hleice ih tufang ih kan ṭulmi cu sumpai si ko timi te kha ka run sim duh ih mipi pawl hnen ih ka ngen duh ngoih ngoih kan ti pei cu Mizo ṭong ten ti. Ka ngen duh bikmi cu sumpai hi kan ṭangtlang hai pei, kan raldo theinak dingah timi te kha mipi hnen ih ka ngen duhmi le ka cah duhmi le ka sawm duhmi le ka vun dil duhmi cu a si e, lungawi.